Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 9 tarík, 1 mac, 2025. Aijja aiyó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar dukkór ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Bangladecór muhájer kemfor mazé e Hindu, Borgua, Mog iínoré Arkanor mazé lizaibólla elan goijjé Mog bagiye, yiánor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Ar ehón soledde hálot mozin añárár Arkanor mazé Ruáingga hoddúr zulumot asé, yiánan onorá buzá fán gorí hoiyúm. Tóile age aññí Arkanor bútore gán hoói félai, zennán añárár Arkanor sáitwe town asé Aikkaf. Yiánor mazé larái nógoré yiánoré aijjó Mog terrorist iíne, Mog bagiye kobza gorí loiyó nofaré. Tóile tinnán town bagi táigiyoi de hér bútore Aikkaf zennán razdán, añárár Arkanor razdán asé, yiánoré tará larái gorí luwa noforibólla Mogor torfóttun statement lekkíl de onorá fura Ruáingga zati añára beggúne zani. Tóile tará de asé híanoré larái nogorí loibólla elan goijjé, militari torfóttun yián boóiyore di noféle. Tóile tará ki hoóde de, zendilla gorí loito mone hoó héndilla gorí lo, yáni héndilla eré juab tarár. Tóile yala tará, Moge larái goríbolla fully full ready ói giyé goi, giyé de hailla uidda aijjar bútore tará beci mozbut gorí larái goríbolla aiccé. Ar héndilla militari Bormar hókumotor torfóttun Aikkafor mazé endilla gorí dóro goijjé, zendilla añárár Arkanor 17wán townor mazé zedún militari fulic ókkol accíl, hédun beggín ehón Aikkafor mazé toiyari gorí raikké. Tóile fúañti fúañti Mogor news ókkolor, Mogor channel ókkolor mazé lekér, Mogor hóboror mazé héçe militari ókkol nal gorí raikké de héçe 2000 lóti añárár Ruáinggar fuain asé, 2000 uore lóti asé enkor. 2000or uore añárár Ruáingga musolmanor fuain ókkol ítarar fúañti, militari fúañti camil asé. Yián ekkán hotá hoón mani ki hoóbar né? Yián óilde Ruáinggare zulum goríbolla ekkán rasta. Tóile báiyain, iín beci buzá foré de hotá. Aññí yíanottún 10-20 din, 1 mac anik age onoráre hoilam, Aikkafottún eilla militari ókkol aiyóre IDP kemfottún añárár Ruáingga ókkol 2000or uore, 2500, uggúa báiye 2500 buli hoiyóre añáráre hoiyé. Tóile 2500 manúic militari dóriyoré leigil goi. Hóbor hín fonor zoriya, yahón Moge ki hoór? Óde Aikkafottún héndilla manúic toiyar ói Ruáinggar musolmanor fuain militari fúañti 2000or uore lóti asé. Héçe yala ze tarár fara, Ruáinggar fara ókkolor mazé zai, óde Moge ki goríbo de? Zulum cúru gorí dibo diriya. Tuáñrár fuaindóre Mogore ke, militari ke dila, añáráre ke nodila. Ya aró fúañti fúañti Mog ókkole fara fara zaiyóre elan gorédde, fottí farattú manúic ókkol añárár Arkan Armir mazé góló wai, training dó wai, átiyar ló wai, añára dec azad gorí félaiyi, añáráttu yala hókumot búa gorá bolla tuáñrár manúic loiyum. Héen koi héndilla aró fara fara elan gorédde yó fúna zar. Tóile Aikkafor hálot beci nazuk, héçe bútore zendilla añárár Ruáingga maa boin baf báiyain zindigi gorédde asé, Aikkafor mazé hás gorí IDP kemfot. Etará beci ocántir mazé, etará beci dhoror mazé, etará dhoradde hottúnor mazé larái cúru óibo, yá yó larái fottí raite 2 1 bazile dhung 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 guli fúça cúru goré, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol abas aiyé. Aijjó tará ekzonor zon maramari noder. Tóile zettór mazé maramari cúru ói zaibói goi, añárár kessú maa boinain héçe IDP kemfor mazé asé dé, ítara hozon base hozon more yó hísab notáibo. Yián ekkán añárálla beci ocántir hóbor. Añára ódde onorá fottí ekzonottún añárár maa boinain baf báiyain hínolla beci dua gorá foribó. Aziya Aikkafor mazé buli noó. Aikkafor mazé muúmikká dahá zadde zulúm foóñsce gá de híyan. Kiyá Moge zaiyóre zaga zaga fous kurá loi, militari ókkol aní aníre, militari hoóde hondilla fundu eén gorí hondilla muyumari militari Bormar hókumot Arkanot aiyé din muyuma. Hítara gáñthittu bar gorí no za, hon Aikka hom mazé, Aikka fóde yían, militarir hókumot aijjó Mogé dohól gorí no fare de háñsa. Aikka hom mazé óde hókumot gorédde Mogé. Zennín Teram gáñthi asé, híinor mazé be asé de militari. Tóile óde útara helikoptar lai militari ókkol Teramor mazé boiyé de farar tarar no niyéle, farar niyéle mari félaibo de Mogé. Iín loi kiyasi buzá za de Aikka fó hon Mogor kobzar mazé de hían dahá zar kiyá. Héndilla IDP kemor mazé fara fara zai zai eri militari no fare de hé dur ham Mogé gorí fare. Tóile yiánolla bóli añárar maa boinor baf bái zennín IDP kemor mazé asé, tará bicí dhor zahér gorér. Duniyar mazé zedún añár murubbi ókkol, añár Ruáingga zati, añár hotá buzóde asó, onora beggúne IDP kemor mazé asé de añárar maa boin hínolla dua goríba. Tóile yehón aiyí Mongdu townor mazé giyói de háille hoilam, Mongdu townor mazé rastattín 1 kilomithar duré fara tákile uçí uçí rastar hañsar mazé aái zagói foribó héen hoiyóre Mog terrorist, e Mog furikká iíne elan gorí dil. Elan gorí donor baade kessú kessú farar manúic dái dái zargói, hondilla dái zargói de hoilé dái honó Bangladecór hékule zargói de noó. Dháiyori ze farar mazé manúic bicí asé, hé farar zendilla niki Mondur uttore Kerir Ferangor mazé asé, Nancongor mazé asé, baade ki hoó, Feranfuror mazé asé, Zamuinar mazé asé, Mangalar mazé asé, héndilla ze farar mazé manúic asé, hé farar híkka híkka manúic zaiyori tóror goi. Yián ekkán añárálla bicí bekufai. Kiyólla bekufai hoóir hoilé, tará Mogé hoór hísabe añáráttu uçí zagói yó forer, ar zailé añárálla hoddúr luksán de hían añára onorá báfi nofarir. Mor Ruáingga zati ókkol, yehónor mazé, zettór mazé kessú kessú farar nam nodóri aññí hoibár cómot mazé, zettór mazé farattú manúic ókkol tulí diyóre rastar hañsar mazé liyainné bolazori gorí militari ókkole, Mog bagi ókkole, Mog furikká ókkole. Ya fara ziín háli óiye, iínolla buli hoóir tará elan gorér. Bangladecór mazé refuzi óiye de añára Ruáingga, añára de asé, Bormár hókumotor gona mozin 10 lakottú 12 lak buli hoó, ar Bangladecór pablike hoitó saá de 12 lakottú 14 lak buli hoó. Ó ze honókkan dóri lo, hókumote hoódde yián dóro 10 lakottú 12 lak Ruáingga Bangladecór mazé refuzi hísabe asé. E bosór giyói de 2024-or 8 mace 25 tarík lóti baade 60 házaror uore giyé. Ó kiyá 1 lak dóro, 13 lak. 13 lak Ruáingga, ere bútore 1,70,000, 1,70,000-or uore Samma udden Hindu asé. Mog baade, Mog héçe refuzi ói tána fore, Mog hoóde hín Rangamati zenná hoó Bandarbanor elaka héçe ítara hestan diya, ítara héçe zar kemot aiyér, kemot racon lode asé, uçé hestanor mazé táki diya asé. Tará bicí cántir mazé. Giyói de háilla Mogor uggúa niusor mazé tará hoitó saádde Bangladecór kemor mazé zedún añárar Boddú dórmor manúic ókkol asó, Boddú dórmo hoité Murung, Samma, baade Mog. Iín de asé Boddú dórmo goróya. Zennín añárar Arkanor mazé Mondur uttor sáidor mazé zennín Hindu accíl, iín bicí se Boddú dórmo kobul gorí félaiye, Boddú dórmor mazé fara giyé goi. Tará Hindu dórmo goillé yó Boddú dórmor mazé fara giyé de bicí. Toi tará Hinduré yó fúañti camil gorí hoiyé, Hindu óite, Mog óite, Samma, Murung. Iín zodi ke Bangladecór kemor mazé ar zaga bozaga héndilla besára bedohólor mazé asó de óile, tuáñralla otometik ezazot Arkanor mazé goló wái, añára Boddú dórmo gorí aiyé, Arkan Armi añára Arkanoré azad gorí félaiyí. Tuáñrar mone saár héen goillé tuáñra aái faribá, Arkanor mazé niza baze gorí gái. Ar furan zetará Arkanottún giyó goi de asó, tuáñra zar bíça, zar góror mazé taré diya zaibou, bólke aró saájjo modot goríre tuáñrar gór bañdí diya zaibou. Hindúr ódde, Mogor ódde, Murung Sammaré hoiyé de. Ere bútore Ruáingar nam no lo. Ruáingar nam no lode, lolide ekku dinor mazé 12-14 lak beggún liya forer. Tóile ítara loibo de haráre, Samma, Murung, Mog, ziyán niki Boddú dórmo goróya ódde Hindú dórmo goróya. E duwá zatire tará saf saf gorí nam dóri hoiyé, aiyó, Furan zetará Arkanor mazé accíla, tuáñra ailé zar góror mazé, zar bíçar mazé táki faribá, ar noiya zodi ke Indiattú, Pakistanottú, Sri Lankattún, folonattú, dosonattún, Nepalottú, zedún zagattún tuáñra zodi ke héndilla Arkanor mazé aiyó de óile tuáñrare héndilla gór biça diya zaibou. Yá gór biça, hítara gór biça hoçé faibo dibolla? Añárar maa boinára zenín gór félai félaiyóre aái zargói, rasta hañdar mazé aái zagói foribó, kunar bútore táki no faribó hoiyé de, zaga hín gór háli goijjé de. Gór háli gorí yá Bangladecóttu faraibó. Sammo ókkol, Hindu ókkol farai, yá tará añárar Rohingya musolmanor góror mazé tákibo. Mor Rohingya zati ókkol, yián ekkán añárálla beci ocántir hotá. Kiyá añárar zenín gór biça, gór bari asé Arkanor mazé, iínoré zodi ke tarár hañsé de félaiyé de óile, iín ze honókkata mamala dólibar cómot ze honókkat dóitte cúbida zodi ke gañri giyé héen hoilé, yián laitte beci muckil. Eén óile añárattún muúmikká zai ki gorá foribó? Hom thaimor bútore mor bái ain aró fúañti fúañti Mog terrorist, Mog bagi iíne ehónor mazé ki cúru goijjé? Tarár planning ki? Arkanor mazé añárar Ruáingaré dóngco goríbolla etara plan ki gorédde yián añárar uggúa murubbi ekkán kilip lamaiyé, aññí onoráre fúnaim. Ehónor mazé Mog terrorist, Mog furikká iíne añárar Arakan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter ibáre dóngco goríbolla rasta honnúa loiyé soó. Kiyólla rasta híba loiyé en hoilé, yíanottún giyói de bosóror 12 mace 25 tarikká zeno añárar miting goijjé, añárar ettefakor miting goijjé añárar Rohingya ókkole. Ibá dekí taráttu de fet koóñr de hoóñr, hoillar bútore hoóñrer. Yá taráttu uggúa plan gorá no forer, Ruáingaré ki hon rasta loiyóre tará dóngco gorí di faribó, ar hon rasta loi tará ettefak íba báñgi di faribó, ar hon torika loi goillé Arakan Rohingya Salvation Army re fúrai félai faribó. Yián onoráre aññí ekkán kilip fúnai, fore zaiyóre añár knowledge ottún aññí buzí de héddur gorí onoráre hotá yó hoiyúm mor bái ain. Iín Moge ze tal cúru goijjé, tal híbar mazé zodi ke añár Ruáinga zati besa giyé de óile, ar añáráttu decór acá gorá no foribó. Yián aññí fore zai hoóir, age onorá meherbani gorí gorí añárar murubbi uwar hotá gán ekkán fúni felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Rohingya forum ot turu diyare fura Rohingyar ekkán hóbor hoó zadde. Ehón hálot Rohingyar uore, Rohingyar bútottu kessú zotto mazé goddar táki goi. Rohingyar hálot aró de asé ocánti ói aibó fán lager. Kintu Allaye to ziyán saá yían óibo. Allaye zaré tulitó saá, íba uçí aibó, zibáre fana goittó saá, íbare fana goríbo. Te Allar ham honó taratari no. Allar ham aste aste ói aibó ziyán saár, kintu koumor húciyari adde koumor amolor uore darmodar. Te ehón hálot endilla fúna zadde, Rohingyar bútottu zibá Mogor bol loiyaré, Bangladecór Mogor bol loiyaré, Indiyar roor bol loiyaré zibá Bangladecór mazé accíl, híba ar de Mogor bol loiyaré, Indiyar bol loiyaré, Bormar Arkanor bútore táibolla ítara ekkán kucíc gorér. E Mogor ham óilde ki, Moge ham saádde ki, añárar Rohingya zin átiyar dóijje hín afosor mazé ezzon ezzon maribálla, híyan Moge ehón full planning híyan cúru gorér, kissú maincóre kiner. Toi héndilla goríyaré héndilla ehón full planning Moge híyan cúru gorédde, híyan furafuri fakka fakki hóbor. Kiyólla Moge hono añárar Rohingyar loiyaré mukabil goríbolla hé himmot hín Mogottú nái. Age no accíl, hono halotot no accíl. Ítara Rohingyare maribálla bóliyaré Bormar sáñt loil, Cinar sáñt loil. Te ehón tarár mazé Borma de Cinar mazé alok ói giyói. Moge hono yián tará dhoradde yián tará dahá zar. Kintu yar baade Mogottú bajet beci bodda hísabe ehón Rohingyar bútottu kissú tonzimore kiniyaré, hítarare ende mukor uore tuáñrare iín diyum, iín diyum, héen hoiyaré, ARSAre furaibálla hás gorí ítara endilla ekkán propaganda soladde yián dahá zar. Te ítara decór bútore táiyore ítara endilla ekkán gáñthi loibálla Mogor loiyóre miliyóre. Te baade aró baki zedún giya ókkol asé, híinoré zodi Moge ítarar áte mara faibó, mari baade iín ARSA, ARSA maijjé en hoiyóre hoibó. Te ehón afosor mazé, Rohingyar afosor mazé ekkán bicí dhoóñr fitna goríbolla ekkán Moge ekkán planning gorér, ze planning mazé añárar Rohingya ókkol, bicí Rohingya ókkol eçé gona tonzim ókkol ítarar loiyóre muáhada gorédde, decór bútore adde decór baár kúle. Bana ítara ki hoódde, decór baár kúle adde hodún asé dé, endilla adawoti noforot ói giyói dé, tuáñra ARSAre fura felo, tuáñra dec, tuáñra dorhar óile tuáñra dec lofelo goi, kintu tuáñra to ARSAre fura foribó. Ehón héndilla hoiyóre hodún mamela soler. Héndilla dawoti bari giyói dé. Kintu Allaye no furadde óile, honikka Mog no, duniyar super power aile dua, Allaye zibáre rakíto bansa, zibáre baka rakíto bansa, baka rakíto sa híbare hono halotor modde honikka fure no faribó. Ziín híinor elóm nai, ziín híinottún jahel, héndilla Rohingya, adá Mog, adá Kiristan ziín asé, ítara héndilla ekkán dase planning loiyé dé dahá zar. ARSAr adawotor uore aiyóre, mani héndilla ekkán mamela planning gorédde, decór baár kúle, decór bútore. Kintu ítara yián hoi no fare dé, yar agottú ziíne héndilla goijjíl, ítara ARSAre kessú gorí no fare. Ki no goré ARSAre? Zedukkún jaraim ókkol goijjé decór bútore baáre, beggún ARSAr matá uore diyére goijjé. Ehón ar modda, ehón Bangladecór modde táibolla ítara ekkán muckil ói giyói goi. Ehón decór bútore zaiyóre Mogor loi muáhada gorí, tará Mogore no maribó, Moge tarare no maribó. Bos bana ARSA hoçé asé yián tuwai tuwai, tará ARSAr loi milli bóli hoiyóre, ARSAr gáñthi tuwai tuwai, ARSAre furaibolla ekkán planning noiya sazic ekkán gorédde Rohingyar torfottún, Moge dase, Mog loi miliyóre, otóba Moge Rohingyar loi miliyóre. Kiyólla ARSAre to fure no fare yián dekér, hétolla Moge adá Mog hodún añárar bútore asé dé híinore kini, te bade héndilla ekkán ham goittó yián dahá zar. Hás gorí añárar Rohingya ziín asé, beggún huciyar ói zaiyum. Te hás, onorá to zodi decór bútore ham goittó mon tákile, zará decór bútore ham gorí, ham gorér, zaráttu tojoruba óiye, hítarar fúañti meherbani gorí, tarár fúañti miliyóre goillé híyan beca beci cúndor óibo. Noóile dase añára zar zar boitta tete nam loibálla zodi gorí dé óile añára hono halotor modde tákte nam faiyum, añárar nam nicán to miti zaibói. Nam tákte faiyum, nicán to añárar miti zaibói. Hétolla añí uán hoiddé no, hámaka ARSAr andar modde añí goró hén hoiddé no. Kiyólla ARSAr to modde zaga modde lamba thaim óiye, tar tojoruba óiye, hoikkattú hoikka za foribó, hoikkattú kengora foribó, híyan héçe loi, ítarar fúañti loi goríle, añár kiyal modde Allah kamiyabi dibo, noóile añárar nam, tuáñra ziín naki héçe namolla goilló, tuáñrar nam nicán to miti zaibói. Ódode uún tákibo, hontará ziín naki Moge, Mog loi muáhada goríyore golér. Akérottún, ódode ARSAre to hono fure no faribó. Ítara Mogor planning yián dekí, ítarare ta Rohingyare ta Rohingyare furaiyum, baki Rohingya ziín asé híin añára furai felaiyum. Héndilla goríyore tará Moge planning goittó sar. Onorá Rohingya báiyain beggún huciyar, ze zeddúrot faro iín beggún Rohingyare zonfoti zonfoti zanai do. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá fúni faijjó. Ehón Mogor planning ki? Ehón Moge saádde hon torikale goríyore ARSAre furaibó. Tóile añárattú dase zenne Rohingya gura gura commander ókkol héndilla 1000 500 hátiyar loiyóre uggúa dhai bañdí asé Bangladecor kemor mazé, iínoré dase kini faribó ítara. Hás gorí añárar zenin Arkanolla ham goríbolla hoiyóre añárar mujahid ókkol asó, onoráttu age sóola foredde, zenin gura gura héndilla tonzim ókkol Moge kini faribó, ar añárar activist ókkole manúic zulum goráibolla hodún activist namor manúic asé, Mogor dalal, Mogor kinna bolod guru ókkol. Iíne dase, Iín yá kiner. Bangladecór kemor mazé din bodin zulum gorá bannó ni. Age ana, iyóntu hoddin nizam accíl. Boro gorí yala dhái kini félai tinnó sairgó gura gura dhái. Zeilla Mucáharonor guruf, Abdullar guruf, ar Mucáharonor bái uggwá ki nam hoilé, hítarar guruf, bout dhoilla bout dhoilla guruf ókkol asé. Gura gura duckuru zeilla héilla dhái eriya. Muthé ítarar ham óilde, Arkanor mazé ARSA ye mong maijjé, Bangladecór kemor mazé ítarattún pablik héçe mari diya foribó. Yián ekkán tarár fora loiyóre tará wada goijjé dé. Hé tarár fora óilde Thome Nai. Zeñnnín thaifindi thaifindi bargule ar Ruáingaré besedde asé, hé tarár baguán fuñza goré dé óilde Thome Nai. Tóile ei Thome Naiyor hotá loi, icára loi, ARSAr báiyainde zodi ke Arkanor mazé Mog zessó maijjé, Bangladecór kemor mazé tarattún héto zor Ruáinga mari diya foribó, engori tarattún eilla hotábattára hoiya. Tóile añárattú úñciyar ówa foribó de yala. Zeñnnín añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asó, báiyain dilottú salam gorí onoráre. Tóile tuáñrattú beci úñciyar ówa foribó. Ze tonzim óibo goi, añár hotá óilde, ze tonzim óibo goi, tuáñrar loi meli, tuáñrar gaa berkúl lagai no dibo taráre. Tuáñrar gaa, tuáñrar héstan, tuáñrar zaga lot faiyé héen hoilé saiyó falda zaiboi. Ze tonzimor manúic óibo goi, yián aññí uggwá gura manúicor ekkán information hísabe onoráre hoitó saiyum de aññí. Tuáñra ze honó uggwá tonzim loi uggwá óire Arkanor mazé ham goró, eén ocubida nái. Tuáñra nize baze gaa lagai di, nize baze tuáñrar héstan dahái, tuáñrar héstanor mazé di, tuáñrar fúañti larái goittó zaiba, tuáñrar nol firai dibo. Baade yó tuáñrar héstanor zaga ókkol dahái dibo. Acá gorí de tuáñra añárar toro báiyain házaro guna behétor buzóiya. Muúmikká thaimor mazé úñciyar yián murubbi báiye hoiyé hísabe aññí nize hoóir onoráre beci gorí úñciyar gorí diya zar. Ze honó tonzimor manúic Ruáinga ók goi, noiya manúic uggwá golók, tuáñrar zennán orijinal héstan asé, héstan híanoré basai rakíba. Larái goríba de zaga híin daháiba diriya. Zennán tuáñrattú orijinal lagibó de zaga asé, iínoré dekíte no diba. Acá gorór modde onoráre aziya aññí kessú hotá buzái faijjí. Aziya añár hotáre eddúr mazé fúrai dilam. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, zetará mor video gán soór ar fúnor, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.